nagsakto intun umay ti Apo adan to dakkel nga rago kadagiti sasanto agsasara ay tuijay jay ruangan tinapintas a syudad intun dumteng iagsapan kadagiti amin anay salakan ititay tanto nga ada agtumet sadyay no kaya't nakasarate ang sagana kay ita agsasara tuijay jay ruangan tinapintas a syudad intun dumteng iagsapan kadagiti amin anay salakan saan iyo nga itungtungkwan diin kay panagsagana gundaway yu amin ita saan tun madamdaman agsasara ay tuijay jay ruangan tinapintas a syudad